Rit along ke marat mareng pida do ma didi lasi neli thero nang ke. Oh, arvi nayang sir si dolo yo. Sok atum thu ke aning arong o ulo. Lang longlo ma inglong arit along ke yo nelitum hini dak mandu along ingke-ok do pangreng. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marli atum, non neli hem si dolang. An sitame pini ke neli ta o inglong arit an damthui mate. Yoi damthui pu. Lasi neli inglong arit along video kevan hedi episode 4 ne ko-an angdeng an dolo bon hak kinong pen non asok arong pinang mate asok arong non papok rui anlo. O lasi pini puthot neli inglong arit alongsi video mate vlogs nangpaklang pon ikpo. Lapen nanglitum jongsi la neli vlogs mate la neli video kelang pen ingsam pulote subscribe iktha lapen nangli jirpi jirpo kedo-an aphan pusitame nanglitum share iktha mate nanglitum pachini iktha. O lasi nanglitum a video le nanglang dun ikbom mo, lasi non ke neli ta hem pen pu inglong arit along kedampo. Hem pen lapu inglong arit along an dambomlo. Yo, ko-an ne arni keso hedi, arni si alom, anpar abangke, pini abangke, oh, arni ta sose, anpar abangke inghun op umten si arni jangsir jo. Ando mesen lo, arni abangke arni keso do un-e thak un-e ma didi. Lasi non abangke neli inglong arit along an pali ikpo, lasi dak inglong arit along an le ilitum chetong dam ik philip nang. Jo harit. Okay, finally don marli atum, non ke neli kevang kevang pen ladak o nelitum methang inglong arit along neli nanglietlo. Non ke neli ladak inglong arit along si dolo, lasi nanglitum kadokave ta labangso vlog mate labangso video kecheng pen kejut an nanglang dun ik thor non. Jo, langmepik an di don marli atum, pinang lo pulir sengsang lo jo arong hedi, nerji an do kai kai lo jo. Alam abangke neli hedi rit along ke marat mareng pida do ma didi, lasi neli thero nangkelang mate thero nanghon lo lapu sok kapapok lo neli lason sok hedi lapu sok apa akapapok por hek theina chot theina pusi neli abangke pini abangke, oh, inglong arit along an thero nangkelang lo mate rit nanghon lo jo. Lapu family atum abangke, oh, kaprek asai dokok ma didi hedi, hedi asai dokok ma didi hedi kedam. Lapen neli abangke inglong arit kevang lo mate nangtum nangpaklang lo mate nangkejui lo jo, lasi a video abang le nanglang dun ikbom non. Oh, don marli atum, neli rit kevangve 10 days lo mate nikep lo neli kevangve, lasi pini an neli vangpinlo. Lapen sok pusitame hedi jo nangchelar bomlo mate nangprek bomlo jo, arong pusitame nangthe bomlo, non abangke asok kapapok angdeng lo jo, non neli rit chevangthu an ke hedi. Lapen non Durga Puja, Durga Puja ahut an ke asok phi jaipo. Lapen mo Durga Puja tangte pen pulote asok phi theipo jo don marli atum, lasi o nanglitum kadokave ta nanglang dun ikbom non. Lapen neli aphrang nai di, o, ini nelitum a, idak nelitum inglong arit along neli vlogs mate son video semar lo, hini kethom dolo. Lasi o, halabangso video along ta neli nangtum aphan nangpaklang pon iklo, lasi ako pini le thot ta neli nangpaklang pon thui theipo. O, lasi nanglang dun ikbom non. Lapen ke jo arve ta kejang lo, ihun ta oppik jo, lasi non abangke neli o mandu an si palipo, arve the-o mati di. Jo, adim hedi don marli atum langmesen, do mate domesen lo, ingsam dop lo, domepik lo jo. Tomon vangvir lo. An lapen ke arve ta jangsir lo, lasi non ke ilitum, o, mandu along ne pali nang. Jo don marli atum, arve thepik an neli ta cham thor lo, non abang neli, oh, mandu along kele lo mate kelepo jo, tibok het lo neli. Jui mepik mate domepik lo, ingsam dop lo, arni asose jat je mati di. Oh, non abang neli mandu along nanglietlo, non ke neli dak mandu arlo si dolo jo. Oh. Labang ke, oh, ingkian lo lake, oh, ingkian abang le he. Rui pharkong, pune rui pharkong, pune arvo lo jo. La, hala ingki along. Hala ingki along kebapji aphan lo. Lasi neli nangpaklang pon thuik bompo. Nanglang neli non, lasi non ke neli dam arve the-o ma di dak mandu along kesang la. Oh, lapen ke don marli atum, inglong arit along ke, jo, nelitum hini dak mandu along ingke-ok do pangreng, jo. Lasi non an chobom atum ta an bap lir jalir lo. Lapen ke kedam ta dolo, lake kedam lo ho. Jo. Pada kedam lo, non si kedam icheng lang pini si di. Jo jo ni lang ilong lasi dam lang damdetlo ne, malom an chinipo. Arvi kejang long ma di dam ilitum jo dam longdet non, tap manjuli dokok lo jo. Anke labang ke lata aso lo jo. Labang non si asap sabet la. Ke neli kebi ke, neli, oh, neli dak si bikok pa. Oh, arvi nayang sir si dolo jo. Sok atum chuke aning arong o lo. Lang longlo mati di. Sok atum aphan kapathi kapading arvi lo mate, oh, asok atum aphan kapame je aphan lo lasi, oh, nang sir lo. Iya. Hanserong ta do jo. Okra atum si hanserong cholongle lang pulo tang eh. Hanserong nangchongthum ik tame dolang lapen. Hala lo man hanserong dolang ya. Hala man empo lo. Empo lo. Sok atum aning arong ong ong lo. Chamsim lo ko-an eh arnivang ke, arni keso kai ke. Tomon longlelo, lang longlelo, an pini abang ke sok atum ta chehok o lo. Samdop, penamji mate. Kiwe damji pu lasi lang dam rap nang, nanglitum ta nalam dali bomo, neli nangpaklang ikpo jo. Vo ke-ong dam nanglitum jo. Lagi pipi abu ne. Jo. Samring samden lo. Hanserong lo ta jo. Lapen ke kove arong pusitame thebom nanglo jo. Arve thio dam nanglitum cham thor neli ta jo. Nempo lo labang eh, nempo bagan lo lake. Nempo ajo lo. Ya. Pu berenda nempo side lo. Si non bang neli pu mantuan kedam thulo. Arve thio mati jo. Lasi labangso video nangkelangdun thor apot nanglitum aphanta choro lo. Lasi pini a-video ke neli ladak amatsi pejut pon ik kokpo, lasi ilitum puthot a-vlog mate puthot a-video along le chetong pon thik lonang. Lasi nanglitum jongsi la neli vlog mate la neli video kelang pen ingsam pulote subscribe ik tha lapen nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame nangtum share ik tha lalo. Lasi non abang ke neli ta hem kedam thupo pulo jo, inghun opik lapen abang arve ta jangsi ran si molo mane arve thidut pulote hem abang hedi dam longder klui pulo si non arve thi-o-e ko hem dampo pu ya do lasi. Kadokave ta domi thakmi, kurvangthu.